TPF ni Vice President Amitabh Debbarma ni nogo khwna meeting ni bagwi achuklaimani, chwng kwchang kwchang khai democracy, chini peaceful Gorwa Sabha chwng khlai tongma jagao Tipra Motha ni borok phai chwngno attack khai phaikha. Jaga thai hwnkhe Birmohon ADC village, place near hwnkhe Kolomtola chongni romjago. Abo saboni constituency area kwlai? Mo ADC hwnkhe Bojjonagar, Wakinagar, Runel, hwnkhe Bidhan Sabha Assembly hwnkhe Ratanlal Nath ni Assembly seat. Tini je oro Mothani je gunda phaimani, abo saboni dagimung phaikha na? Oro ki Runel ni dagimung bai phaikha na, naki Pradyot chairman, Pradyot ni dagimung bai tini borok phaikha na? Chwng ang thaisingno sai thangkha, totally mo Tipra Motha ni dagimung bai phaio, Tipra Motha ni dagimung kwrwi hwnkhe Tiprasa tini dukhu manya. Tamni Pradyot chairman, Pradyot Kishore omono borok? Direct Pradyot Kishore chairman deal khaio, chwng bono no ma sanai. Runel tei tam nung, bono tei tam kok sanai? Chwng jehetu khna dan ko, jehetu Bojongnagar, Wakinagar ni bini area o omo hai je khlai tongmani, Runel bo yak tongwi mano, chwng kwrwi hin saya. Aboni bagwi tabuk saboni yak tong, saboni yak kwrwi police identify khainai. Police o chwng tabuk daginai identify khai dinai. Bai, tabuk tini je norok, tini je oro Tipra Motha je mosna rok khai nono je torture khaimani, bon bai nono protection bai nok tam kok jana muchung. Chwng borokno sanai, ang borokno bar bar bo agi bo media twi sakha, kwchang kwchang chini ha-o dopha bai dopha hamjak lai khe kwchang kwchang tonglai di hwnwi ang agi bo borokno request khaikha. Borok phiya borok ani request maniliya, bar bar request khaimani maniya, baidhyotamulok ang FIR ma thangnai, FIR ma khaisinai tinini incident no twi.